Mwonanirie twa mathithio ntuku ya narua ni Maureen Koome, na ningetwa Maureen Kinya, na nteto cietu ciriambiria thaa iji. Ni kuumirite gicangaca nteere cia Muthara ntuku inkai nyuma ya gikuu kia senior chief wa ituura riu, uria uraijikene mono ta Nkunya, aria mwekuru umwe agwatithitue mpurwa ya katheti na nyanje ni atano ng'ina ba mututigi, nyuma yawe kwija nja ya mututigi na kuromba kwewa antu a gukaraga. Mwekuru uju ariuga mututigi niwe urethiritwe akimukomborera antu aria arakaraga, na nandi we ati na antu angi a gwita, untu buria butimwerukite bubwega mimerone ya nja ya mututigi. Kevin Kimathi nigaturinge nacio ikinya. Baria bakumiria bakaura mamu okwa. Mamu okwa, bantu twitharikia Nkunya. Bantu antu ya utaurirwa utonga bwa Nkunya. Ya baria bangi bataurirwa bo. Uni ndiri ankaria Nkunya mdogo. Nontu bwa uni Nkunya ri, aichara na ichi antira inya wakwa antira utonga. Iu ikiriro gia kiao mono kiri mwana uyu ukwirikana i mwana o mwekuru o baili o Chibu Mututigi o Muthari Joel Nkunya, nyuma ya buria bukwirikana ikwithukirwa ni atano ng'ina ba Mututigi bakienda mono waji bwa into biawe, ya mwekuru owe na mwana owe mbere mathiko. Antu baria baura mamu okwa, ibo bankwenda kwona. Nontu ni thirikari ya Kenya ibilelere bo. Nontu ibo bongwa barenda kura baba kwa kenda baukia utonga. Itu baba, itu ba, Murungu wa iguru Ngai baba. Bailele Ngai, bailele nontu batu turi ana nkia Ngai. Mwathani batu tuturi ayana funjo. Twayana inya ya Murungu, tutayana inya ya mwiri. Twaya tukiuga batu tukwenda utonga bwa baba okwa. Tutikwenda inya bubwingi turenda batuara. Batu twaya twingiri nyumba na twaria. Batu twaya tugwaka batu turi nyumba iria baba okwa atwakerere mwisho. Au baba tukenda arikia miaka atumarie na tuya. Thaai nakwire na none ti baratonina baya kura mamu okwa. Nontu bwa mbitu. Uyu ni agukua mbitu. Kabanda kwao ni buciathi baba okwa itu. Akari ba ntura nyuma ya mwekuru uyu kwithukirwa na uti wa buru uturo bwawe buri ugwatine. Bau murane atonina cibu baili. Ya. Barua sababu, barua ntere ya ntala sa ndona benga nwe kuringana na asira ewe nio batirelesa imbi sababu. Ii, ndi kunkua kiniti atirwe, inya we na haki yawe. Ii, ni inya we na haki yawe, na bati kuthiatirwa nontu uti wati kumenya mwekuru ibari ya chibu au twaichi. Itwona mwekuru ni inya we ingi bakumenya na bari ya chibu. Sheria ni kubuatiliwa, ikailwa. Tekili kinya riria kwana baba kuthatirwa ana wa kinya DNA ni buthakua. Indi ni ngwenda mbere yangi yonthe, mama achukulikiwe aikwe cibitari. Aikwe cibitari. Ibu nkona ni mbere yake yonthe, achukulika mpaka kinya cibitari. Ari kinya cibitari, the rest yaita aja kubatiliwa. Kinya ketha mukuu ana bathi kaka bari bachibu ntu bachibu ati ona nakuite, please. Itukua so nontu bwa mutu wawe. Kinya DNA ni buthakua. Na sheria ni thiatawa. So, ikakuthia tukona na biba, we ndi ura muntu kuna mwanakani. Na muthia na nyuma ya kwenda ukinyira ndwang'i cia ukaria na ukiri kwenda kuthiata na kumenya uma bwongwa iburiku, iburemete buru na aria ngari ya borisi ekambi Muthare yukitie mwekuru uyu na umwikia cibitarine na aria atungatiri na ucokanira anini. Na aturi o bau bakienda muno muno watho kuthiatwa na mwekuru uyu na mwana owe kugunika kwethirwa umwe ni antu ba Mututigi Nkunya rindekethia riakwa kinya rio ringi ria kweria kwaraniria na antu baba Mututigi baria bakwirikana kwithukira mama uyu kinya rio riari ma buru. Na buria bweteri mwanka thaa ii riu ni uwe bwa akuru ba ntura bukonie mwekuru uyu kwethirwa umwe bagagunika na into bia Mututigi cibu kwethirwa ni antu bawe. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania East, mbitawa Kelvin Kimathi.